Terus ya, ayo kita buat. Oke. Itu atasnya udah samain deh. Nih bawahnya kalau ada belum rapi bawahnya. Mas sudah? Udah kurang rapi tapi nggak perlu jaring aja gak rapi. Jalan aja. Gak rapi dulu nggak apa. Mas bagus. Apa? Sudah. Udah, adik, udah. Terus ini ditusuk gini. Nah, ya tuh. Nah, masih benar. Udah? Kalau udah, ininya miring, ini udah tuh gitu kan. Ini deh. Dua-duanya. Iya, ini juga gini. Ini Iya, miring. Sampai sini deh miringnya deh. Nih sampai sini. aku nggak bisa. Nih, begini nih, sampai sini. Nah, itu lagi juga. Sudah? Ada nggak bisa kecil. Ininya dimiringin biar nggak kecil nih. Ya. Tuh, segini. Ininya kecil. Adek enggak kok, adek udah benar. Nih, kita lagi. Dimiringin mas. Jadi ininya gede. Nah, dek, sekarang begini dek. Nah, ini pakai ini. Nanti kalau nanti tengahnya ada lancip. Iya, nanti pakai lancip, pakai mau nggak? Nanti. Kalau yang mau yang lancip, ini sobek nih. Pakai gini, gini. Ini sobek gini. Sayapnya aku nggak boleh gak kayak gini biar. Sayapnya boleh kayak ada. Coba ini. Kayak tadi begini lancip. Nih, sobek ini dek. Dari situ. Ya, betul. Terus kayak gini. Kayak di mana? Ini. Ini. Ya, betul nih. Ini. Ini yang aku belum bisa. Terus ini ini nih. Ada tuh kayak gini. Top ini. Terus lagi juga. Yang Tuh. Terus Mas juga udah jadi. Ada juga jadi. Ih, keren. ada mau warnain sekarang. Iya, maksudnya dek kayak gini, dek lihat kecil dulu dek. Wih. Saya. Nih, pesawat adek tuh. Nah, Kita jajarin pesawat nih. Ada juga parkirin deh pesawatnya, deh parkir. Oh, ini pesawatnya. Ini hasilnya kita terbangin. Nanti yang paling jauh menang misalnya ini udah di plan. Terus harus berdiri di tempatnya. oke. Paling jauh menang. Oke, yuk. Ada dulu hitung. Ayo cepat terbangin. 1, 2, 3. Woi, keren. Sekarang ayah ya. 1, 2, 3. Woi, ke atas. Oke, lu ya. Ya, 1, 2, 3. Woi, mas jauh. Adek, sana. Teman-teman sampai sini aja ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe.